Ti'n iawn, Tristan? Ti'n edrych yn unig. Dwi'n unig. Wyt ti eisiau ymuno hefo ni? Rydan ni'n dawnsio. Dwi'n unig. Wyt ti eisiau ymuno hefo ni? Rydan ni'n dawnsio. Sbiwch ar y fideo yn ffosio. Sbiwch ar y fideo yn eich ffosio. I? Dawnsio? Ia. Mae dawnsio'n hwyl. Mae'n gwneud ni'n hapus. Tydw i ddim yn dda am ddawnsio. Dim ots am bod yn dda. Trio sydd yn bwysig. A mwynhau. Ond rydych chi gyd yn gallu gwneud. Rydan ni wedi bod yn ymarfer ac dawnsio. Ac yn dawnsio ers hir. Daw ati a fyddi di'n dawnsio fath o ni. Tristan, ti'n gwenu? Ydw. Wyt ti'n hapus? Ydw, diolch. Hwre!